Gerak cepat kembali dilakukan jajaran Pemko Banjarmasin untuk pengoperasian Rumah Sakit Umum Daerah Banjarmasin Sultan Suriansah. Bahkan direncanakan Senin 18 Maret 2019, rumah sakit nang berada terletak di kawasan Jalan Rantauan Darat, Banjarmasin Selatan ini akan membuka pelayanan kegawatdaruratan. Gerak cepat kembali dilakukan jajaran Pemko Banjarmasin untuk pengoperasian Rumah Sakit Umum Daerah Banjarmasin Sultan Suriansah. Bahkan direncanakan Senin 18 Maret 2019, rumah sakit nang berada terletak di kawasan Jalan Rantauan Darat, Banjarmasin Selatan ini akan membuka pelayanan kegawatan kedaruratan. Hebatnya, pelayanan untuk umum itu akan dibuka 1 kali 24 jam. Demikian diungkapkan langsung PLT Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin Lukman Hakim, wayah rapat bersama Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansah, Sekda Banjarmasin Hamli Kursani, wan seluruh pejabat ASN di lingkup Pemko Banjarmasin di Aula Rumah Sakit Sultan Suriansah, Banjarmasin, baisukan Jumat 15 Maret 2019. Menurut Lukman Hakim, pihaknya memiliki tim bangaran PSC atau Public Safety Center nang dibuka di lima kecamatan, wan salah satunya di Kecamatan Banjarmasin Selatan, yaitu di Rumah Sakit Sultan Suriansah. Selain menyiapkan pelayanan kegawatdaruratan, persiapan lain nang telah dilakukan Dinas Kesehatan menjelang launching pengoperasian rumah sakit pada bulan September nanti, ujar Lukman Hakim, adalah menyiapkan regulasi nang akan menaungi kelembagaan tempat pelayanan publik tersebut, yaitu berupa Perwali Nomor 23 Tahun 2019 tentang Lembaga Rumah Sakit, serta struktur organisasi wan lainnya sudah selesai pada tanggal 28 Februari 2019. Setelah itu, ujar Lukman Hakim, akan mengisi formasi nang kaya direktur, kabag, kabid, kasubag, wan kasi. Usai mempersiapkan kelembagaan rumah sakit beserta perangkatnya, maka tugas lain, ujar Lukman Hakim, mempersiapkan kunjungan penilaian nang akan dilakukan Dinas Kesehatan Provinsi Kalimantan Selatan dalam rangka memberikan rekomendasi apakah layak atau kada rumah sakit tersebut beroperasi. Setelah kunjungan selesai, maka keluarlah rekomendasi untuk menerbitkan izin operasional. Kunjungan tersebut ditargetkan pada pertengahan April. Rekomendasi keluar targetnya pun minggu ketiga bulan April. Setelah rekomendasi selesai, maka akan diterbitkan izin operasional oleh pemerintah Kota Banjarmasin. Kemudian tanggal 1 Mei rumah sakit ini sudah beroperasi. Sedangkan jenis operasional tanggal 1 Mei nanti adalah jenis pelayanan nang dibuka ada empat, yaitu klinik bedah, klinik penyakit dalam, klinik anak, jua klinik kebidanan wan kandungan. Sedangkan untuk kesiapan tenaga medisnya, ujar Lukman Hakim, wayahini telah tersedia 21 urang dokter spesialis. Jika nantinya dalam perjalanannya masih ada kekurangan dokter spesialis, maka pihaknya akan melakukan kerja sama dengan rumah sakit lain agar bisa menutupi kekurangan tersebut. Hilang tuh kini banyak tahu kan, ada satu kan, iya. Anu, absen jalan, kegiatan jalan di sini. Aktivitas. Coba, hanya orang kerja apa, ya, ataupun akhirat, ya, amin. Coba, itu banyak-banyak ya. Mudah-mudahan sehat selalu. Sementara itu, Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansah wayah ditakoni Prima TV berharap seluruh SKPD lingkup Pemko Banjarmasin dapat menunjukkan perannya masing-masing dalam mendukung percepatan pengoperasian rumah sakit tersebut. Politisi PDI Perjuangan ini pun meminta sabarataan SKPD merasa memiliki wan bertanggung jawab dengan keberadaan tempat pelayanan publik ini. Dengan operasional ini mengantisipasi termasuk juga nanti mereka berobat di sini. Nah, ini kan salah satu kita, apa namanya, menindaklanjuti dan mengatasi permasalahan banyaknya membludaknya, karena Rumah Sakit Ansari Saleh, Rumah Sakit Ulin itu tidak menerima lagi yang rujukan berkaitan dengan istilahnya orang yang tidak mampu. Nah, salah satunya juga itu. Yang kedua adalah kita juga ada penghematan. Selama ini kan kita hampir antara 15 sampai 20 M bayar kepada pemerintah provinsi melalui Jamkesda itu berkaitan dengan rumah rujukan Rumah Sakit Ulin dan Rumah Sakit Ansari Saleh. Nah, itu salah satunya, makanya ingin kita mempercepatnya. Nah, yang paling penting adalah kita kebersamaan, karena rumah sakit ini bukan milik wali kota, bukan milik wakil wali kota, bukan milik sekda atau kepala dinas atau asisten, milik kita semua, milik masyarakat, milik pemerintah Kota Banjarmasin. Makanya kita undanglah hari ini lurah, camat, alhamdulillah mereka. Walaupun Rumah Sakit Sultan Suriansah milik Pemko Banjarmasin ini masih melakukan tahap pembangunan beberapa buah gedung wan masih terkendala pintunya dengan bangunan rumah warga, namun pengoperasiannya nang diwacanakan diawali pada bulan September mendatang, tapi pelayanan tahap awalnya sudah bisa dinikmati warga pada 18 Maret 2019 ini.